Asole mui ecche ecchonge Lotus Temple-an sebatte. Ekkene mui Kalkaji metro station-ot agong, jot nahi Lotus Temple-anor hai. Sei metro station-anot ekkene mui ene eyo mor mane gunuar no pocchede ai de, hittey mui je hamanotte ecchong, ortat mui je Lotus Temple-an sebatte ecchong, mui hobor no pedung je ecche sombare Lotus Temple-an mane bondo thaide siyen ai. Te senotte ja hok, mui ikkunu aro Kalkaji metro station-ottun aro Jawaharlal Nehru metro station jebatte ready ongor, mo somajje bo dagidu bera jebatte. Te ekkene mui mo ticket-tan pelung. Te ekkene mui olode mui je pembe platform number bo olode 2, jibe mane the Kashmiri Gate gurinei hoi. Te ekkene mui se step-odi jeinei je mui mo train-an bacche thebem boi. Ei step-odi jeinei je mui mo train-an bacche thebem boi ikkunu. Te se thik platform number 2 bot mo train-an ebo. Ei ye mo train-an lummegi. Te ikkunu mui platform number 2 bot agong. Te ekkene gai gai doran hule jebo. Te mui ekko sot somim boi. Te tumi degor ikkunu gai gai doran hulo gelo. Te ekkene mui somine somine mui aram gurinei jem budi ai de. Te guys, se paror, ekkene mui Jawaharlal Nehru metro station-ottun nigillong. Te ekko nigilene nigili diyen pot dekkong, te ekko agonge mui olonge CGO complex. Te iyot mui berade berade ekkan delung, solar mane ekkan mane solar-or building ai de, jenot mane solar mone gorong ibet mane power supply mane solar energy mane power supply goron. Te iyenot olode onek onek mane hi hom hodo tenga poije lakkon mone gorongor. Te ei tumi se paror goran ei hodo koror koror tenga mane iyot horoj gocchon, hodo koror koror tenga. Te senotte ei iyen sero palla ekdom mane poriskar guri ragande ai de. Te pottani oye, te iben kuno mui iben jet agong, iben pijor gocchonge mui, iyen olode CGO complex. Te ja hok, mui ekko ekkene ice cream hinnong. Te se ice cream-o aja gorong bujine bujijo ekkan jagat hebim boi parapang. Lodi Road Complex na hi complex. More phone gurinei hoyon, mui nuo ecchong tara idu, nuo ejongor. Dokkani hobor no pang. Auto bile mor dora puribo ittun, 30 tenga de puribo. Ja hok, mui ole hanagan mor bej. Ikko ice cream hinnong orange. Se ice cream-o akol hang. Tarpor te hinang hoide bojong. Din no ole mane hana mor. Hana olode mor sob saide. Hintu abar bhat hom hang mui. Mui olode bej gurinei ei dhoronor jinissani. Ice cream, cold drink, ibeni hange bej gurinei. Aro fruit, se jatiyo bo hang. Arok Delhi honobar ele visit gocchogi. Ekdom. Hintu bekkan gom pangor. Ek olode goroman mane sojjo no otte ai. Karon idu ole gorom bej, gaj gejara hom. Hi aram edok. Sir, ये कौन सा जगह है ये? ओ, अच्छा, अच्छा। Ekko SSB tun mui pidor elung, ye CG complex. Ekkene mui CG complex agong, he borilung, aro hakka porana mai. Ekkene mui CG complex agong, he borilung, aro hakka porana mai. Oh my God. Accha. Di mor ekko pani bodol aga hobor no pang, mui ekkar pani bodol ekkan nigileng. Mui se pani bodollo olode ibe ekdom mor ole fridge no lage. Ei pani bodollo judi mui use gorong, mor mane ibe fridge no lagede ai de. Ei pani bodollo olode mane motte ekdom gom bej ai. Ibe mui hinyonge Uttar Pradesh-ottun hinyong, ibe olode mane ekdom thanda, iye puro made iye sari madi dokke de ai de, iye puro bodollo ekdom dol. Somoi thanda thebo pani ani iyot. Ekdom thanda, poran jure jai. Fridge no lage mor. Sob somoi olode mor ibe hinang hoide hai. Abar hinang hoide mui olode hinang hoide baro pani hom hang mui, mui olode sob somoi gorottun mane mui ekdom mane pure water borene mane mui loi berang thanda gurinei. Hitte mor sob somoi olode mane paniyan bej lage. Te jaok, guys, edokkon je tumi video bo sela. Te ecche mui Lotus Temple an je sebatte ecchong, tomare degebatte ecchong, hintu dukher bisoy mui Lotus Temple an dege no parilung, jar karone ecche sombar, te mui hono hobor no pang. Ei sombacche dinot Lotus Temple an mane bondo guri thon de ai de. Te gai Lotus Temple noi, balokkani jagat mane India Gate hoite siniyo mane bondo goron de ai de. Te tumiyo judi honobar pollem pollem judi Dillit ele, te senotte tumi sombacche dinot mane sei monument-ani sebatte, ortat sebar jinissani sebatte tumi no jeyo, mongolbar hoite robibar song tumi jei pariba sombacche dinot, hitte sini bondo guri ragan idu olode. Te edokkon song je mui short video loi toma sidu elung, te aja gorong tumi bekkune more support guriba. Te aro ejette mujungo episode-to loi mui toma sidu gom ekkan mane fact lonei loi, ortat gom ekko mane vlog banei, vlog lonei loi, vlog deginei toma sidu mui ejem. Te senotte ecche mor hakkonni short video bo mui mane edoge duji di tolungi ai, patturu turu bekkunore.